Iyo, capek lah rami ah, Dek. Bodoh bana paja awak. Lai tadanga den Diang manyuruah minta tolong den bali garam sabanta, baa. Eh, bodoh bana paja ko. Pantak, baa den kecek bodoh. Tolong balikan garam sabanta. Tidak. Kamu mau kerja di sini apa mau tidur? Terus saya mau kerja di mana, Bu? Lamo lah, ya. Iko manyuruah ang lai, eh? Ha, tu. Paja. Ah, sabanta, Pak. Layak cuci, Pak. Kami baju ang kini, pek, pek. Jadi, den pai di rumah ko lai. Pailah, pailah ang di rumah ko. Ndak baa di den. Pai ang, turuik ang kandak ati ang. Di rantau urang ko mah, ndak di Minang doh. Pandai-pandai ang cari karajo di siko. Kalau ka anak tu ndak paralu kareh-kareh bana maaja. Kalau ndak ado restu dari urang tuo, kesuksesan ko jarang kok dapek. Cadiak lah ang asa, santiang lah ilmu ang, ndak, nan penting bana. Nan penting di rantau ko bapandai-pandai. Itu ilmu nan paralu nan pakai.